Sanibona bafethu uvane lo. So udaba lika Lucas Ribeiro nelibonile namhlanje. Njalo nelibonile bafule lo daba mina ngokwami I think uLucas Ribeiro ungrateful. Yesiloko nje ngingako. I feel like umjida iSundowns imsizile ukuthi afike kule level akuyona waze wahlala isho kweClub World Cup. Swale eEurope. Le Europe ade dlala kwi-team ade dlala kwi-second division. Ade bedlala kwi-second division kodwa iSundowns imthathile yambeka le. Yo imthathile yambeka le esedlala kweClub World Cup esebona ama-team ase-Europe esebona ama-team ase-Qatar esefuna ukumsayina ama-team amakhulu. Manje useyidaxaza phansi iSundowns. Yes iSundowns nayo ngokwayo i-wrong ukuthi umjida imvalela amathuba otsangayi phesheya ayodlala yabo amblockele ukuthi amsayine. But awukwazi mfethu ukuthi uze ufuna ukuthatha iclub uyiswe kwiFIFA. Uyisa kwiFIFA asazi ngempela but ke for me I think umjida ungrateful kumele nje ahlale phansi akwazi uyi-honorish contract yakhe ahambe esiphelile contract yakhe kodwa naye iSundowns akumele ehlalise abadlali mase bangasafuna ukuyidlalela iclub. Umdlali mase afuna ukuyidlalela iclub yakho umdedele ahambe. Yabona nje manje iSundowns lemele abayenza into simple imdedele umjida ahambe. Le situation ngikhumbuza ke isituation ya Isaac bene Newcastle. Asazi nimbolele nawo Isaac wenzini. Uthi upostile la uLucas Ribeiro uthi I'm coming back soon to fetch my bags. Uyabuya ke uzolanda ikhwama ngeweekend uzobe ngekho uLucas Ribeiro bafethu ngenimbone against iOrlando Pirates. So iMamelodi Sundowns esazoba nenkinga. Ngangitshela ama comments bafethu nifila kanjani ngale ndaba le. For me uningi okusazokwenzeka bafethu iMamelodi Sundowns abadlali abaningi bayo bafuna ukuhamba kuliso mdawo nawo yatoyitoya ngale naye ifuna ukuhamba ngokwakhe. Abanye bafuna ukuhamba uKotlano lweTlahu ngezwe naye indaba zakhe kuthiwa umjida wecele i-transfer request. So kuningi okwenzakalayo kwiSundowns. I hope iSundowns izinto iyayilungisa because siyabadinga abadlali abaningi abaqhuma kwiSundowns kwiAFCON. KwiAFCON sidinga iquality yabadlali esibasebenzisa abaqhuma kwiSundowns. Iqiniso nje lihle siyabadinga abadlali. Kodwa ke ikhona nePirates nabo inequality yabo. Kaizer Chiefs nayo yenza kahle at the moment. So isquad yaAFCON sokuqina. Ngezwe ngani bafethu kuma comments niyizwa kanjani le ndaba le iMamelodi Sundowns.